Аԥсуаа ажәытә доуҳатә культура ду ҳҭынханы иҳамоуп. Уи аԥсуа цәа ахазаргьы, адунеитә культура хазырҭәаауа амазарақәа ируакуп. Адоуҳатә культура ажәлар еиднакылоит. Амазара, аԥсуа доуҳатә культура иазку апроект ҿыц Аԥсуа телехәаԥшраҿы ихацҳаркуеит иахьарнахыс. Ҳара ҳхатәы анаҳзымдыруа, нас ҳара доуҳала ҳанхархалак, даҽаӡәы итәы еиӷьу акгьы ыҟаӡам ҳәа уахь ҳанахьынҳалалак, нас ҳара ҳтәы ҳцәыӡуеит. Иахьа аԥсуа философиала адгьыл даҟәаҳган, абрахь аҳауа далакнаҳҳаит. Аформа дырны агәаҭа узымдыруа ианыҟауҵо, уи зынӡаск даҽакуп. Атрадициа ззеиқәмырхаз ажәлар ԥеиԥш рымаӡам. Ҳәарас иаҭахуи, ажәларқәа зегьы, адунеи иқәынхо ажәларқәа зегьы рхатәы культурақәа рымоуп, рхатәы традициақәа рымоуп. Аха убарҭ атрадициақәеи акультурақәеи ҳәа ҳара ҳазҿу, иахьа ацивилизациа иадыруа, зегьы-зегьы иахьеигәныҩуа ыҟоуп. Аха аԥсуаагьы убри адунеитә культуратә цивилизациа ишьҭнахыз ахырхарҭа амҩа ҳанылан ҳаауеит ажәытәӡа аахижьҭеи. Уи ҳазырбо аҭоурых баҟақәа рацәаны иҳамоуп ҳара. Иаҳҳәап, ахаҳәтә шәышықәсақәа рхаан иарҿиаз атрадициатә культурахь иуԥхьаӡар ауеит адольменқәа, акромлехқәа, нас амифологиа, аҵанаа адунеи ишықәыз, ус-ус ишааиуаз аепос ду ахь ҳкылсит, Нарҭаа репос. Ажәакала, ажәлар рҿаԥыц ҳәамҭа угәылаԥшуа уҿаухар, иунарбо даара ирацәоуп абри ҳара ҳкультуратә, философиатә шьақәгылашьа аҟны. Аԥсуаа иҳамоуп даҽаџьара иуԥымло аҵасқәа, ақьабзқәа. Уи зны-зынла нас ҳара иҳазгәаҭаӡом, избан акәзар, ԥсабарала уи ҳара ҳкодоуп. Ԥсабарала ҳшьа иалоуп азыҳәан. Шәара шәазхәыц, шәхаҿы ишәзаагома уажәы, ҳҳәап, аҩнаҭаҿы ауаҩы данааҩнала, дысасызаат, дысасымзаат, дгәылазаат, аҩны иахыԥхьаӡало иакәзаат, данааҩнала, дарбанзаалак аӡә дымгыло, ихамыҵгыло, ахаҵгылара. Аригьы даҽаџьара иуԥымло, уи Кавказаа измоу ыҟоуп, аха измамгьы ыҟоуп иара Кавказаагьы. Абри, иаҳҳәап, абригьы иматериалтәым акультура иаҵанакуоуп, абригьы аҵасуп, ақьабзуп. Аԥсны ирацәаны акультурақәа ахьеиларсуа аҭыԥ аҿы иҟоуп. Араҟа мрагыларатәи аҭыԥантәи акультурақәа еиқәшәон, аха уи аиларсра акультура, аԥсуа культура амырӡит, уи акультура арбеит. Машәырны иҟамлаӡеит ҳара ҳгерб, иахьа иҳамоу аҳәынҭқарратә герб, убри дырганы иҟазҵаз автор убыс асахьа ахьаниҵаз агәҭа аепос афырхаҵа Нарҭ Сасрыҟәа аеҵәа кыдызԥааз арашь дақәтәаны аганқәа рҟны иануп аеҵәақәа ҩба, мрагылареи мраҭашәареи узырбо. Агәҭаҟны ҵаҟа идуу аеҵәа, уи Сасрыҟәа иеҵәа, аԥсуаа риеҵәа ҳәа азуҳәар ауеит, асахьаҭыхра аганахьала солиарный знак ҳәа изышьҭоу адырга. Абри зыҟаҵогьы убриоуп, абри ҳара адунеи ҳшалхәдамыз, мрагыларагьы мраҭашәарагьы рыбжьара абри ацивилизациа агәҭа ҳашгылаз. Убри ианыԥшуеит ҳара ҳбызшәагьы, ҳфилософиатә хәыцшьагьы. 2001 шықәсазоуп, сымҩашьозар, ЮНЕСКО абри ианаларгалаз, абри официалла ианаларгалаз идоуҳатәым иматериалтәым акультура, адоуҳатә культура ҳәа. Аха иара нас аԥсҭазаараҿы жәытәнатә аахыс иҟами адоуҳатә культура. Адоуҳатә культура иарбан милаҭзаалак рмилаҭтә хаҿы аазырԥшуоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы. Адоуҳатә культура иаҵанакуа, иаҳҳәап, атрадициақәа, ақьабзқәа, аҵасқәа, ауаҩытәыҩса иҩныҵҟатәи идунеи аазырԥшуа, аҳәамҭақәа роума, ҳара аԥсуаа, ҳара хыԥхьаӡарала нас ҳрацәаӡам, аха жәытәнатә аахыс ҳара ҳдоуҳатә культура зегь раԥхьаӡа иргыланы Нарҭтәи аепос инаркны, аԥсуа ҳәамҭақәа, афольклор дуӡӡа, акырӡа ибеиоу афольклор, абраҵәҟьа шәахьыҟоугьы, шәахьынаԥшы-ааԥшуагьы заҟа жәбозеи афольклор иаҵанакуа, арҭ зегьы-зегьы ҳәарада адоуҳатә культуроуп изҵазкуа. Аҩыра змоу, абас еиԥш иҟоу зҭоурых нарҵауланы издыруа ажәларқәа роуп азин змоу зхатә ҳәынҭқарра аҟаҵарагьы. Уи машәырны иҟамлаӡеит аԥсуа ҳәынҭқарра иахьа иҿыцу аамҭаҿы аҿыц ҳәынҭқарра ахьаԥшьыргаз. Даара иҳамазкуаз, шәырацәаҩу ижәдыруеит иахьа уажәраанӡагьы уи аимак-аиҿак аринахысгьы инҵәараны иҟаӡам, аха уасхырс иазышьҭалаз ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқарра зегь раԥхьаӡа игылоу убри аҩыратә культуреи иара иацааиуаз аҭоурыхдырреи абарҭ аҵарауаа ишьҭарҵаз ауасхыроуп. Аԥсуаа ҳтеатр, аԥсуа ҳтеатр, Самсон Ҷанба ихьӡ зху атеатр мацара акәӡам, аԥсуа театр ҳәа са сызлацәажәо, зны-зынла аус рҳәоит, иахыҵуазеи, иарбану аԥсуа театр анииз амш ҳәа, урҭқәа зегьы, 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 ишԥашәасҳәари, инықәырԥшшәоуп зегь шыҟоу. Избан акәзар, атеатр анииз ҳәа мышкы ыҟаӡам. Атеатр ажәлар рырҿиара аҟынтәи иаауеит, ажәлар рытрадициақәа, рҵас, рқьабз, рыхәмаррақәа, реисарақәа, рықәгыларақәа, рыԥсхәрақәа, рычарақәа, абри рхымҩаԥгашьа аҟынтәи иаауеит азыҳәан, уи абжьаратәи ашәышықәсақәа рҟынтәи иаауеит аԥсуа театр, иара иахьӡын иагьыҟан, иахьа уажәраанӡагьы аҭоурых аҿгьы иаанхеит, иҳәап, ақьачақьцәа ртеатр ҳалацәажәозар, абри зегь раԥхьаӡа атеатр ҳаналацәажәо, ари иматериалтәым адоуҳатә культура иаҵанакуоуп. Аԥсуа жәлар рдоуҳатә культура абеиара иамоу еиднакылоит адоуҳатә кодекс аԥсуара. Уаҟа ирацәоуп аԥсуаа зықәныҟәоз аԥҟарақәа, иныҟәыргоз ақьабзқәа, аҵасқәа. Аԥсҭазаараҿы уи рхы иадырхәон, акодекс аҩаӡарагьы акыр иҳаракын. Адоуҳатә культура змам ҳәа нас жәларык ыҟоуп ҳәагьы сыҟаӡам. Уи аҳәынҭқарра рымоума, ирымамума, мамзаргьы рмилаҭ дуума, ихәыҷума, адоуҳатә культура абеиара, амилаҭ хыԥхьаӡарала рырацәареи еицӡам. Уи амилаҭ хыԥхьаӡарала имаҷзаргьы рдоуҳатә культура акырӡа ибеиазар ҟалоит, ҳәарада. Аха рыцҳарас иҟоу, ажәлар хыԥхьаӡарала имаҷу рдоуҳатә культура егьа ибеиазаргьы, аиқәырхара иаҳа ирцәыуадаҩуп. Ҳкультура абеиара, адоуҳатә беиара ду аҵаҵәахуп, аха аԥсуа культура анырра азҭозгьы маҷӡамызт, аха убри аан аԥсуаа рхаҭарнакцәа уи зегьы ырсаны ркультура иахарҳауан. Уи зегьы аныԥшит адинхаҵарақәа, аҟазара хкқәа, ақьабзқәа, атрадициақәа. Аха изларылшеи аԥсуаа рхатә культура аиқәырхара, амазара ду аиқәырхара? Ажәлар рҳәамҭақәа анаҳҳәо, ҳара иаҳҳәап, алаф, ачча гәырӷьа, мамзаргьы алаф цәгьала, асамарҟәыл ҳамҳәо, алаф, абырҭ зегьы-зегьы ахьеиуаз ачымазаҩ ибара, ачымазаҩ иҷаԥшьара. Шәгәаламшәо, абри аҩыза ыҟан, анкьа уажә иабаҟоу, аха убысҟан иҟан ачымазаҩ, ҳҳәап, чымазаҩы ӷәӷәак дыҟазар, иҷаԥшьара еизон. Нас ани ачымазаҩ дахьырҷаԥшьоз, иаргьы хәыҷӡак ихы-игәы иԥсахырц, даргьы нас рыцха рхыргарц, убраҟа ииуаз мацара заҟа ыҟааз ажәлар рҳәамҭақәа, нас ҳаԥсҭазаараҿы иахьа уажәраанӡа абиԥарала еимдо иаарго ажәаҳәацәа, аизара дуӡӡақәа аныҟаз ажәаҳәацәа, арҭ зегьы-зегьы ҳара ҳдоуҳатә мазароуп, ҳара ҳдоуҳатә беиароуп. Иапониатәи акультура ҳахәаԥшуазар, иахьатәи акультура. Урҭ еиқәдырхеит рыхдырра, рфилософиа, рдунеихәаԥшышьа. Иапониатәи апоет адунеи шибо, егьырҭ ишырбо еиԥшӡам, излеиԥшым ифилософиалоуп. Аиапонец, иаҳҳәап, ашәҭ хәыҷы анышәҭуа, шәҭыцк хазы иаалхны дахәаԥшны убри афрагмент ала адунеи зегь шьақәиргыло. Аԥсуа ма даҽаӡәы имҽхак ҭбаахеит, адунеи зегь зныкала деицахәаԥшырц далагоит. Убырҭ аиԥшымраақәа иҟоу анюансқәа ҳдыруазароуп. Ажәларқәа зегьы иахьеизхьынҳало, еиқәдырхарц ирҭаху, иара Китай дуӡӡагьы аԥхьа инаргыло, зегь раԥхьаӡа атрадициақәа роуп. Аԥсуара ауаҩра иашьагәыҭны иҟоуп, егьа мал ыҟазаргьы, ауаҩра еиҳау мал ыҟаӡам ҳәа иԥхьаӡоуп аԥсуаа рҿы. Кодекск аҳасабала ҳажәлар ишьақәыргыланы ирымаз аԥсуаа рдоуҳатә беиара иабзоураны иҵаулаз, иаамысҭашәаз ахымҩаԥгашьа дырҿиеит. Аԥсуа ауаҩы дарбанызаалак иара диаҟаран диргылон. Иара ихаҭагьы аӡәы деиӷьны ма деицәаны ихы дахәаԥшуамызт. Уи зегьы ахымҩаԥгашьеи аҵасқәеи рыдагьы ирныԥшит ҳбызшәеи ҳаԥсуа шәақәеи ҳҟазареи. Аамысҭашәарагьы, шәымбои, уигьы афилософиатә хдырра иадҳәалоуп. Акагьы машәырны иҟалаӡом. Аԥсуаа, ҳамҳәеи, ҭоурыхла рдунеи шьақәгылашьа ахьынтәалагаз ишаауа, адунеитә цивилизациа культурақәа иргәылганы ишаарго, аха еиҳарак абра иазгәаҭатәу, иахьатәи аамҭазы ҳцәыӡра иаҿу убри ҳазхьаԥшлароуп. Аԥсуаа рхәыцраҿы ауаҩи аԥсабареи еснагь еидҳәалан, иахьынхоз аҭыԥгьы ашьхеи рыбжьара ҳәа азырҳәон. Агантә дыԥар ашьха дықәԥалан, ашьхантә дыԥар ага дкаԥон ҳәа иара Абрыскьыл изку амифологиа аҟынгьы иӷәӷәаны ианыԥшуеит. Иара ахымҩаԥгашьа аҟынгьы геи шьхеи рыбжьара ҳәа акәын аԥсуаа рцәажәараҿы ишыҟаз. Уи иаанарԥшуеит дара рдунеихәаԥшышьа. Ус анакәха, аԥсуа ԥсабара дадҳәалан. Уи аныӡнахыс, нас ҳара ҳаиԥхьытта, даҽаӡәы итәы ҳахьынҳало, уи итәы аҵкыс егьи еиӷьуп ҳәа, абас анахь ҳаԥшуа, ҳахьыԥшра ҳзымдыруа, даҽаӡәы итәы азыҳәаны ишыссируа ҳәа ҳара ҳтәы кажьны, абри зегьы-зегьы нас сара зны исҳәан еиԥш, ари комплексны, ԥсышәала иуҳәозар, уи рыцҳароуп. Абри ҳара аекономика ҳаналацәажәо, ус агәаанагара ҳамоуп, иаарласны иахьа абри ахаҳә абра еиҭаганы ишьҭаҳҵар, ма иаҳзыҭир, абри акы аҭнаҳхыр, ирласны аекономика ҳарҿиоит ҳәа. Убри хәыҷык ииашам хырхарҭан сахәаԥшуеит, избанзар, зегь раԥхьаӡа аекономика шьҭызхуа дара ажәлар роуп. Ажәлар рхаҭа агәрагара рымазароуп иҟарҵо, иахьцо амҩа шиашоу. Убри иҟарҵои иахьцои амҩа дара рдунеитә философиатә ҭагылазаашьа, рдоуҳатә хәыцшьа иақәымшәозар, ирыдыркылаӡом. Убри аихҟьеиҵҟьарақәа ыҟоуп иахьа, анализ азуны уахәаԥшуазар, иахьа аԥсуаа ҳҟынгьы. Иаарласны зегьы-зегьы ахахәара, ахахәара рҳәан, уи иарҟьалаз рацәаҩхеит. Аԥсуа иԥсабаратә хәыцшьа, иԥсабара шаҟа дадҳәалаз убри машәырны иҟаӡам. Сара изысҳәоз убриоуп, Иапониатәи ауаҩы, Китаитәи ауаҩы дара рфилософиеи, дара рыԥсабаратә хәыцшьеи еиҟәыгашьа амаӡам. Уи диекономистзаап, дполитикзаап, иара зегьы раԥхьа иргыло, ихәыцшьа, дзызхәыцуа ижәлар рдоуҳатә мазара иадҳәалоу, иадҳәаламу убриоуп. Раԥхьа игылоуп нас ари ҿырҳәалатәи арҿиара, иаҳҳәап, афольклор, аҳәамҭақәа, аепос, абри зегьы-зегьы убра ианыԥшуеит амилаҭ рҟазшьа, иаҳҳәап, ҳара аԥсуаа ҳаҟара измада аҳәамҭақәа, аԥсуаа ҳфольклор ахьынӡабеиоу, нас уажә сара сагьфольклористым, сагьалагӡом уи алацәажәара, аха дарбанзаалакгьы адоуҳатә культура аҭҵаара иадҳәало аҵарауаҩ дарбанзаалакгьы афольклор ала далагоит, избан акәзар, ҳара ҳфольклор убриаҟара ибеиоуп, убриаҟара аҵанакуеит, ҳара ҳхаҭабзиара акыр ҳамазар, ҳхаҿы аазырԥшуа ҳәа иҟоу раԥхьаӡа иргыланы, жәлар рҳәамҭақәа, аҿаԥыцтә ҳәамҭақәа абарҭ рҟынтәи ауп иахьаауа. Ус ҳгәы иаанагоит ҳара, цәыӡшьас иамоузеи, аха уи цәыӡшьа амоуп. Избан акәзар, зегь раԥхьаӡа игылоу адоуҳатә культура анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа игылоу абызшәоуп. Ҳара ҳбызшәа ԥсыҽхо ианалага, ҳдоуҳатә код ҳәа иҟоугьы, абри амилаҭтә код ҳәа иҟоугьы ԥсыҽхо иалагоит. Абызшәоуп изҵазкуа зегьы, абызшәоуп еиқәырханы иаазго амилаҭ рҟазшьарбагагьы. Атуризм аҿы иара иаҿуп ҳәа ҳҳәан. Анцәа иџьшьаны ажәлар арахь имҩахыҵуа иалагеит. Аха ирыдаҳгалои, ишрыдаҳгалои, уи ҳара иабанӡаҳтәу? Иаҳҳәап, иара имариаӡоу азҵаарақәа рыла ҳалагап. Иаҳҳәап, зегьы иреиӷьу аҭыԥқәа, Гагра, Афон, Риҵа еиԥш иҟоу ҳабрендқәа ҳәа ззаҳҳәо атурист брендқәа, убырҭ рҟны абри амаҵура имҩаԥырго шәымбахьеи? Абас мышкы шәалсыр уаҳа шәҭахӡам. Абжьы апланера анымҩаԥаҳгозгьы еиҭа ҿыцны Афонгьы Риҵагьы ҳаҭааит. Шьыжьымҭан инаркны хәлаанӡа убра са схаҭа сгылан аус зуан, иҳаҳауаз абри иахьынтәааргоз са исыздырам амузыка иадырҳәо. Ари закәи? Ари закә музыкои? Ари аӷьычцәеи аблатнойцәа ҳәа ззырҳәои рмузыка шьыжьымҭан инаркны хәлаанӡа уаҳагь смаҳаӡеит сара. Са иџьасшьон абри, иааз асасцәагьы иџьаршьон, са иԥхасшьеит абри аҩыза аҭагылазаашьа аԥырҵо. Нас еиҳарак убра агастарбайтерцәа рацәаҩхеит, абри ахәаахәҭра аҟны дара роуп зехьынџьара иуԥыло. Аԥсуаа ргәы иалымсааит, аха рыхдырра ладырҟәит. Рыхдырра ладырҟәит, рысасдкылашьа зынӡак илаҟәит. Агьама амаӡам зегь рыла, ани афатә мацара акәӡам са сҿу, агьама амаӡам асасдкылара. Здоуҳатә культура зылыԥсааз ажәлар аԥеиԥш рымаӡам, избан акәзар, нас уи, иаҳҳәап, иуникалтәу ҟазҵо, ауникалра ҟазҵо, еиҭаҳәашьа змам ҟазҵо, уи идоуҳатә культуроуп. Адоуҳатә культура, иаҳҳәап, зтрадициақәа змам, змилаҭтә ҟазшьа змам, зхаҿы ззаамырԥшуа, урҭ нас даҽа жәларык ирылаӡуа, уи зынӡа даҽа усуп. Убри аҟынтә ҳара ҳазҵаауазар, иаҵанакуазеи ҳәа, иаҵанакуа убриаҟара ирацәоуп, убриаҟарагьы шәарҭоуп, абри адоуҳатә культура ацәыӡра иауеит иара. Иара убри аԥсабара ҳа ҳшазыҟоу ауп ишәҳәаша. Шәнеи Афон, архитектура шаҟа аҽаԥсахыз шәбахьоу Афон аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳаны, ара ҳа ҳалацәажәоит, Аҟәа мацароуп иаҳбо. Аҟәа акәӡам. Афон ижәбахьоума ишыҟалаз 10 шықәса рыҩныҵҟа шаҟа ииашамкәа убра архитектура шьақәдыргылахьоу, дасу ихы ишҭашәаз ала идыргыло абарҭ ахыбрақәа. Аӡхыҵ шакәша-мыкәша иԥшьоу ҭыԥуп уаҟа. Уа игылоуп 10-тәи шәышықәсазтәи ауахәама Симон Кананит ихьӡ зху. Иара дахьигылоуп амонастыр. Уа иҟоуп иуникалтәу аԥсабаратә ҭагылазаашьа. Абри зегь гәамҭаӡакәа, зегь ахәаахәҭрахь рхы дырхан, аконкуренциа ҳәа ҳажәа, дикий капитализм ҳәа убри иаанаго убриоуп, абри еибафарыла ишьақәыргылоу мчыла иҟаҵо акультура. Убриоума атуризм абренд? Уи акәӡам атуризм абренд. Убра игылоу ҵлакы, аԥшӡара иҟанаҵо, аҳауа иҟанаҵо, аҭагылазаашьа иҟанаҵо, убриоуп абренд. Ақьабзқәа, нас, аформа анымхо, иаҳҳәап, ҳара бзиа иаабоит зны-зынла, уажәы егьмодахеит иара аԥсуа милаҭтә форма, уи сара мап ацәыскӡом, ирышәҵаны ацәырҵрагьы. Нхар ауеит ҵасқәак, қьабзқәак. Аха амилаҭ рбызшәоуп абарҭ зегьы, зегьы, зегьы акны шьагәыҭс ирымоу. Аҭҵаарадыррақәа рацәаны имҩаԥыргахьеит иматериалтәым доуҳатә культура иазку, ҳәарада, убри аҟны зегь раԥхьаӡа идыргыло, убри еиҭа исҳәарц сҭахуп, абызшәоуп. Нас, ҳәарада, атрадициақәа, абиԥарала иаарго. Китаиаа, ижәдыруеит, асоциализм ашьақәыргылара ҳәа формас ишьҭырхит, хеиқәырхаган, ииашангьы ҟарҵазар ҟалап, избанзар, шәа шәазхәыци, Китаи адемократиа ҳәа партиа рацәала аиндаҭлара ҟарҵар иҟало? Урҭ нибарҵәоз шықәсыкгьы изнеиӡом. Убри аҟынтәи дара иалырхит, дара ирзааигәаз хдыррала Конфуци ифилософиа. Убри Конфуци идунеитә хәаԥшышьа, игармониатә шьақәыргылашьа, адунеи аҳәынҭқарра дшазхәыцуаз, ажәлар дышрызхәыцуаз ҵаҵӷәыс иаҭаны, иахьа иҟоу анапхгарагьы убриоуп, дара ари азакәан аҟны иарбам изықәныҟәо ртрадициатә философиа. Ҳара иҳахьи аԥсуаа иахьазын? Ҳара аконституциа ҳадаҳкылеит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы ирзеиԥшу аконституциа, адемократиатә шьаҭас измоу, уи даара ибзиоуп, Амала иаҳхашҭит акы. Ихадароу, зегь реиҳа ихадароу, убри ҳконституциаҿ ианыԥшуазароуп аԥсуа ифилософиатә хәыцшьа, идунеитә хәаԥшышьа, дызхыԥо, дызҵымԥо, убырҭ агылазароуп ахәҭаҷқәа зегьы рҿы. Иаҳҳәап, абри 52 мш роума, 40 мш роума, шықәсык аума, абри зегьы-зегьы имҩаԥыргоз абри атрауртә аҵасқәа, зегьы-зегь зызкыз, исыхәылбыҽха идыргылоз аишәа инаркны, иахьагьы иҟоуп уи, аха ҳазхәыцхьоума убри зегь зызкыз? Ргәырҩа маҷк рыцеиҩшара акәын. Абри зегьы-зегьы иаман ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа. Ажәакала иуҳәозар, ҳара иҳамоуп иахьатәи аамҭазын даара ҳгәы зладуу, ҳкультура ӡырзго, уи иаанаго иоуп, ҳара азин ҳамоуп иахьа ҿыӷәӷәала аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәырӷәӷәара, аҟаҵара, ԥхьаҟа агара.